Réseau Bark Media, Réseau Bark Media, yinu télévision ya nyumeni harimwa ye internet. Naam, harimwa ye shabakatul ankabutiya. Réseau Bark Media, la télévision comorienne sur le web. Réseau Bark Media, la chaîne comorienne de l'événementiel. Assalamu alaikum, Monsieur Said Ibrahima, wewe mkizimbeli wa siasa harumwa ye parti politique idjulihanao ha hele dzina la CRC. Mida mindji wandru kwado hwishiya werongowa hata, tsi nda harumwa ze réseaux, tsi nda harumwa ze télévision. Eza sababisha zinu hindri? Amfikiri hama kudja wewa, mi mkizimbeli wa siasa swandru harumwa CRC. Kao haini mndru udjidai ka CRC, lelo ya wengu ndjuo. Haka mimi tsi militant, sha mimi membre fondateur, wakati yaka ufondewa. Ima siasa tsi réseaux sociaux. Siasa iyo mipango na taratibu na fikira za maendeleo. Sha tsi undjia harumwa réseaux sociaux, mndru yado hamba. Haka ze réseaux sociaux zila mndru tsamba izo yandzao. Sha tsi uka pvalanga wana barnamaji. Na sisi katsa mangami harumwa parti, iyo parti ilo na barnamaji. Barnamaji yahayo, haini ziko hambwa, haini ziko ufanyiha, yapvo ngapvo discipline, ngapvo madhwamana wahantsiwa, ikao wo utsunguwa, wao ndo wandru walazimu warongole ye parti. Iyo ndo upande wahe parti CRC. Yapvo haini mndru katsodjo henda yarongole parti CRC. Pvona wakati, hama lelo pvwadja wantsaha, amdjo rongowa, ha wandru wadjuwa kame mndru wa parti CRC. Sha, eka zidja za urongoleya ye parti CRC, iyo ngiyo na structure za kantsi zandisa ze cellule de base hata ye secrétariat national. Yapvo kari hundru ye feu vert ya secrétaire national ka ze cellule de base ngamdjo djuwa urongowa, hawe ma secrétaire régionaux ngamdjo djuwa urongowa. Yapvo ngaridjo djuwa urongowa. Sha eka karidja hundra ye feu vert, yapvo si wandru ma discipline. Amziyo mbapvi harumwa upande wa CRC. Upande wa ze télévision, kawaida ila mndru katsorambiwa henda, ula mndru ulalikwa. Ulalika, hama ndo katsoka ulalike ma opposition wahe pouvoir. Sha pvo mndru kana tsorambiwa yende, uwo udjuwa ukiri ngapvo ndrongo muhimu, harumwa entsi, harumwa ibavu, hau harumwa mdji, walalika mndru fulani wende wahundre maelezo zaidi. Ndjaparo lalikwa pvo, ndjadjo djibe hadja uwade. Ha handza rindjiye mbapvi holiho hwamba, eka ngapvo actualité ziliyo. Actualité riwonao hapvaha nde yahe opération amdo wa Mbushu. Opération wa Mbushu iyo, wewe upande wa dzitso la kimndru wa siasa, ngono namnadje? Pvanu ye dunia kamili, au hunu Komori kamili, ngaridjuwa ke opération ya Mbushu, izi shila itrendwa sha kinaharamu. Shitso sha halali. Shitso na mshindzi wa sharia, shitso na mshindzi wa kibinadamu. Hauka eka rendo angalia harumwa ila ramba o droit de l'homme, kapvatsi sharia shiruhusu ye Ulaya ifanye zila. Yapvo mimi, sawa no wandru, sawa ne mazama, ngamkondane fermement she itrendwa sha Wambushu, haukaya ye Farantsa, no Wafarantsa, kwatsina haki ya ufanya she itrendwa shila, hauka handani Maore ila tsi hao, ila Maore ila ya Komori, hata wowo ngwadjuwao ukaya Maore ila ya Komori. Ima ngapvo neema waitsahao, ngwaona ndrongo wazitsahao, ila mzungu yakohamba il est anguille sur roche. Rais wahe daula, tsi hale pvanu hende harumwa ze télévision za Farantsa, hatekeleza makalima ikao yaka haremewa kotsi no wandru wa Komori. Wewe makalima yahe rais wahe daula yatekeleza huya tsafiti namnadje? Pvala ye rais wahe daula, Eka ramba ye raisi wahe daula harongoa, apvo tsi nde mwanadamu wa, ila nde peuple nde yarongoa. Ila nde peuple, wola hakaurongolea wa Komori. Hakaurongolea wa Komori mawatwani yapvo yakaye watwani. Ye raisi wahe daula haonesa wo ukweli. Haonesa eza lazimu zambwa, neza lazimu zifanyihe. Ukaya ngapvo yadjudjuwa hamba, na ina ye Ulaya, ngapvo yadjudjuwa ukubaliana, na ine Ulaya, sha ngapvo izo ikao, aswila almuradi kana udjuwa ukubaliana nene Ulaya. Yapvo wa Komori, wakaulinda ye raisi wahe daula, le djawabu lahe harumwa ye televizio yahe dunia, hukala tsi televizio za Farantsa, harumwa ye televizio yahe dunia. Halafu si wandru rikao ngaso dingoni mwahe, rikaulinda le djawabu lila. Ima, bali ngapvo udziro, haka wawo yakauwarongolea kwatsudjuwa, ndasi wa Komori. Hauka karidjadisa. Karidjadisa. Udjandza wa Komori wafanye? Amtsodjwandisa walo Ulaya. Ye kudjaona huka wa Komori, walo Ulaya, wala wamba ngwandzo daula haki. Badala ya udjuha, pvwamba wo daula ya haki. Badala ya udjuha wafanye manif dje hama ndeli zifanyiwa uhunu. Sha wadjuha ndo wamba Azali nalawe. Ye daula haki, Azali nalawe, Azali nalawe. Enga mdjo mrume hindri. Pvo mlo wa haki kamtsudjuha mwadauliye mwatsaha ye ntsi yo mwandzo mdje mrume randzi ye daula ya tsanganyiha ya kapvadzima randzi. Sha ngamkubali uka harimwa ure ila ya Ulaya. Halafu iyo nde ya lazimu, ikao lazimu ke wo usiku ula uwo, ike si wa Komori pia, ridjuhe, rifanye mwendo, ani rambe maandamano, risutene makalima yahe raisi wahe daula, randise, randzi ndapvala Bonzami, ripvire pvo ambassade de France ne magoma yao. Hata riwaswili pvo place. Hakikisho ka wandru wadjubuliwa pvire pvo ambassade de France ne sirikali iliyo. Harumwa idjo kiri wabaliliwa ha hifadhwi ya diplomasi. Hauka pvala eka ramba pvo ambassade de France, ila corps diplomatique. Idjo kiri wenye hifadhwi, waone ukaya ambwese ngapvwadjo uka motro, yatsahe ya minye ndrongo. Ngeno atso, na ritsondza tu pvo Place de l'Indépendance. Hau ba shera djunda randise Beit Salam. La djumba la raisi. Randise Beit Salam, riwaswili pvo Place de l'Indépendance, yapvo zambiliwao. Sha kapvatsi yadisa. Kapvatsi yadisa. Sha rika harumwa ze réseaux sociaux. Très bien, monsieur le président. Très bien, monsieur le président. Sha ilazimu rimwaccompagner. Karidja mwaccompagner. Sha ika ulazimu pvo ramba rikubali. Hata wala wambwao ma opposition, walo wandru wa aidi ye fikira ila wazamba, ika ulazimu ke riparana sontsi. Halafu, samahani, halafu we ngono hama o mavu accompagnement wa président, ndo watsongesa, wabulia ze meli, ziredjei, opération icontinue. Pvanu, pvala président pvo yamba helila, ika ulazimu ke zidunge. Sha pvo, owabulia wa Komori, wao ndo wala ramba ka lazimu riaccompagner président. Halafu président hamba nariunde nyumba, hadja na isima, hadja no mtsanga, hadja ne madji, hadja na lebwe, hadja ne mafundi. Hamba nariunde, handisa unda, pvahe pvwaka mndru pvo masihu wapviri ho huzimu hende ho mwe nyumba, yapvo président ngudjo kanga mndru kandza fanye. Walazimu wafanye wadunge action ya président ila ndasi. Sha pvo eka leo yamba opération ngefanyihao. Yapvo idjo mkinishiha ka, badi wa Mkomori. Wa Komori. Ndo watsohenda wapvira namna nyindrwadji. Hau ulemevu wa Komori. Ukawabulia. Parce que président hamba, uka kana udjua urenga ma expulsés, haka kena ukiri wambe ngurengo mndru yatolwa pvo bandani, hari yadjo ndani, na pvo nyumba iyo yahe. Ye fasiri ya ukaya président de la République, Monsieur Azali Assoumani, président de l'Union des Comores, éventuellement un exercice de l'Union africaine, yamba kana urenga owandru wawo, ndo uka wao ngwao hawo. Sha pvanu pvwa métaphore. Hama stehi ya hene mwananya, hapvo yaka ngudjuo. Président hama ndaye, haka pvala président Azali, ika djupvwa sheo. Sha hama stehi ya hene mwananya président Macron, président wa cinquième République. Kadjadjo umwambia kantsu warenge ba wao wa Komori na ngwao Komori. Sha ilazimu yamwambie namna ikao nguelewa hapvo yadjua uka yeye Macron ngudjuo ka ye Maore yo ya Komori. Sha ngutsaho yakentsi ha faida zahe ntsi ya Farantsa, yaziwonao harumwa ye Océan Indien, yaziwonao harumwa ye Komori, yandzo yazirenge, no eka katsi pvala kana udjua huirenge. Ila nde fasiri, e raisi wahe daula yakamba uka kana udjua uwarenga wandru wao. Parce que wao tsi ma expulsés. Wao wandru walo muhao. Yapvo kwana udjua utolwa. Eka ribaki harumwa opération inu wiyo wiyo, riwono kapvwadja meli ya handani idungwa, hasibabu ya ukaya kwana udjua wasise wandru watolwa ha nvuu hula Maore, harumwa she isiwa sha nne sha Komori, sha Maore, wo ili wadje Komori, emeli idungwa yende zayo. Zasababisha ndrongo hindri ni hata hapvaha yemeli yabuliwa iredjeyiwe. Idjana wala ma expulsés. Iyo, ilazimu riuzise madhwamana wahe poro. Ye shatsonga wawazia djana hindri, shatsonga wabulia lelo hindri. Haka président kadjarongowa tsena. Na pvanu eka ngasi Komori, hau eka ngasi harumwa ntsi, ye raisi wahe daula harongowa, yapvo kapvana zasaya. Djana ye sirikali, hontsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, wazia wamba kwana udjua uwarenga. Yapvo baada waisha président hamba kwana udjua uwarenga, yapvo ye madhwamana wahe poro ya Mtsamdu wadungu ye amri, wazia meli waidunzu yendzayo. Président kadjarudi yarongowa tsena. Ilazimu riwauzise wao ma autorités wahe ile shirika la poro la Komori, walio Mtsamdu, wauzisiwa eza habari hindri mwaibulia. Ilo tsi suala ndjo shinda nilidjibu mimi hapvaha, hauka izo hazi zifanyiwa oporo, yapvo ngapvo ze sharti ikao mndru zia meli itsindjie, ne ze sharti ko mndru ibulia indjie. Ngarendelea mbapvi upande wahe siasa, président de la République hahantsi she ikao djo kaendesa ze voti ikao juzi pvanu waliswa amini. Huono namnadje heli she ikao ndo ikao shihantsiwa? She ikao shihantsiwa kawaida, haka pvala she ikao shila heli shiko hantsiwa, pvala ngapvo sharti zilo harumwa ye sharia mshindzi, ikao nde shiko utsongesa she ikao shila shihantsiwa. Haka shwandza shibalie ze janibu pia. Ye janibu ya siasa ihimilia we daula, ye raisi wa daula, ye janibu ya kinyume ne régime ilio hapvaha, ye ze société civile, zo lazimu zikae, amfikiri hama. Sha nge mkinishiao kapvatsi, uka kapvatsi mndru wahe opposition harumwa ye CENI. Ashe. Ye opposition, ye Mwinyi Baraka ula tsi opposition. Ngena mndru. Ye Kiki ula tsi opposition. Ngena mndru. Pvanu, ngapvo opposition, ngapvo wandru maipvi wana ndjema watso udjua ngwao ndo ndahupvi, warole kiyo, wadjua ndo amba roha ndjie, roha ndjie. Sha opposition, pvanu pvwa hindru wambwao opposition constructive. Hama nde CRC, ukati raka l'opposition. Kamdja ishara dolariza wa na kiyo. Sha rika ufanya mabundjilio re préparer e projet de société yahatru. Ne namna ridjoka u ambia wa Komori, wadje warivoti. Sha tsi uka mndru ende adopvuwa ngozi. Mwinyi Baraka ngena représentant, ola tsi opposition, ola tsi le président wa CNT. Kiki ngena représentant. Halafu haini opposition ya ntsi, yo udjidéterminer he namna wendao. Watsovu adabu kwatsina. Haka pvala ngapvo ikao sha utsovu adabu. Ah bon? Ngapvo ikao sha utsovu adabu. Ikao nshitrendelwa ni madhwamana wa siasa, ikao hari leo ngwatsaho wadje warume ntsi inu. Ikao wandru wao waishe warongowa harumwa opération Wambushu. Kudjaisha warongowa. Nde ilambwa hari Front Commun. Kudjaisha warongowa. Badala ya ukaya wadjuhe, baada président hamba zila, wadje wambe Monsieur le Président, rambe rifanye tsena. Ba pvanu sisi ngari bambandra nao ndasi nawe sha ha fikira, sha karitsuyenga Ikomori. Sha wadaza hauka pvala wandru wala wontsi pia, haini mndru ngena mna nationalité française. Eh oui. Wandru wala wontsi pia, haini mndru ngena mna nationalité française. Nana ye utsina, ngutapiliyo, ngufwariyo, ngufwariyo. Ya, yende yanikiwa. Eba ngwa mwende mana wendji wa hawatali Farantsa. Ah, ila nde mana. Ye kutsisha ka kwadjarongowa. Wala wandru wamba opposition waro hawa, watrawa walo Farantsa, kapvatsi yarongowa. Ze Hasani Hamadi no wasaya. Ye leo wala udjwambwa SMS. Yatsokiri yaka MMS, wambwa Swalihi Mohamed Swalihi. Yenga wenda, ne opération Wambushu. Na ono wandru waho, daula haki. Wandru wao kwadjarongowa, waka wala haini mndru ngurwe mna nationalité française. Wandru wala mndru nguro, mndru atsidjo tsindziwe mna remi. Sha kwatsina uwatwaniya wa ntsi. Labeka, kwatsina uwatwaniya wa ntsi ya Komori. Haini mndru nguwaniwe mna remi wahe. Yatsidjo tsindziwe mna allocation familiale hula waho wana. Halafu wandja mapvangani kwadjarongowa. Bahi yapvo ngwadjo ishiya maudu, yende hata ye maoreredje, si rikapvo, mkandahu. Apvo nge, wala wambwao Front Commun, wala tsi wandru ikao ngwatsaho uwatwaniya, wala tsi mawatwaniya wa ntsi, shila ikao sha utsovu adabu. Bahi. Sha ika nde opposition, ngwao harumwa CENI. Ha utimizi, ngari gabili o mtsezo wa heze voti za 2024, na wewe nge mkizimbeli wa he CRC hunu Mbadjini, mkinisha ka ngawe harumwa ye cellule ya Mbadjini, ngamdjipangao namnadje, inu ne zehele zidjao za 2024 zinu. Zehele za 2024 zinu ngaridjipangao namna ya uhundra. Pvatsina ubapvatsa. Ngaridjipangao izo ridjo ukauwanisa wa Komori badala ya zinu waonao. Hauka djana riwambia ukaya, eka mrinika uaminifu hanyu, ngaridjo usana rifanye taratibu ripvunguze ze taabu. Ze taabu zahe ntsi. Ikao izo ndo kawaida harumwa ye maesha mwanadamu. Zandiso pvunguza. Hata ze alama ngwazionao. Wa Komori, wahaswa wa Mbadjini, ngwarambuwa ukaya ngapvo mabadiliho. Apvo nge ngaridjo uwonesa, uka eka riziya pvanu ngaridjo hwenda pvala, pvanu ye mabadiliho yanu, sha nde mabadiliho mema, ye mabadiliho mema, pvanga kazana ungaendao. Ngaridjo ndjiye ho malahoni, rindjiye ho mirani, rindjiye ho midjini, ngasidjumwa huonana. Randisa haini, pvanu haini mfumbili, eka cellule ya mdji kedjaonana, cellule ya bavu ngetsungo uonana. Pvanu mwandzoni honi sika ikao lazimu ike rionana leo male, ze cellule zahe komini ya Itsahidi. Haka ye komini ya Pimba iwonana ye mfumbili ya pvira ila. Imma ha dharura, ritsengeleza le bundjilio ye komini ya Itsahidi ze cellule ngazidjo uonana ye mfumbili. Iyo nde heli wandru wakofanya siasa. Ngarifanyao, ngariundjilianao. Reshiliana, repanga. Yapvo haini mfumbili, yapvo eka ramba Mbadjini, yapvo ramba Ndzuwani, yapvo ramba Mwali, ngamwonao heli zipvirao. Iyo nde heli wandru wakofanya siasa. Sha tsi uka wandru wende harumwa réseaux sociaux, wandru wenda werakiyo, wedeya wandru. Tsi ndiyo. Halafu ngaridjipanga ukaya ngasi tayari, hunu Mbadjini. E parti ya CRC, nane mouvance. Hauka pvanga pvo mouvance, wauka rina udjo wara dingoni. Apvo ngaziweleao. Haka ye mouvance, wao tsi wandru wa parti CRC, Izo parti zindrwadji, sha zidjibiwawo ne maendeleo, ne mipango ya raisi Azali Assoumani, président de l'Union des Comores en exercice de l'Union africaine. Halafu wadja ngwariungao mhono, waungu mhono, ritsanganyiha pvadzima ngarifanyo mipango. Yapvo na ne mouvance ngwadjuma wonana, eheli ridjoka ufanya gwa. Hapvanu ndo rikaza ukifu ye mahadisi ikao rika pvadzima na Said Ibrahim, attaché wa ministre des Finances, uhusu ye opération Mbushu, nana ze voti za gabili, wangalizi apvo ngaridjo wonana wakati wasa tsena, haini wakati yadjo ritsaha ngaridjo udja rimwone, eka ngena za nyumeni yareleze. Marahaba mendji. اللهم صل على محمد. Ye publicité ya Roselback. Roselback, woyi mtaalamu wa iwasi. Ikao hahundru ze diplôme zahe harumwa ntsi ya Ulaya. Sha honiho, ngaridjo revea ho watukufu, hamba harenge azma ya usanya ariwashile nyumba zatru harumwa ntsi ya Komori. Ikao karina udjitswa. Kapvatsi madjitswa tsoka yontsi. Ikao amini Roselback, kapvakini kane hazi yaho ngedjo henda. Marahaba mendji ho mwisho we taarifa. Roselback nge tayari. Haini mdji wa Ngazidja, katsina gani, kudjo henda. Ro masiwani bo mbwa epvendze, sha lazima, ika Mwali hau Ndzuwani, ye bei ngena ukasawa. Ikao hasi ordinateur tsa ino pvanu, ngaraona namna ikao ne mapicha ya ndo pvanu. Haina mndru ke ngana fikira tsawa henyu ba Komori, djoka maslaha ya masi Roselback, ho mdjini Mbeni ya Mame, ya mrenge, ya djaswa ne shenyu ba hahe, ili mwone ukana izo hazi za kimanga, zina zilikuwa ha Komori, sha izo hazi za kimanga, ika duplex, ika dila mambo kwa utsaha kwa izo ndrongoo izo, nge tayari, mhadisi pvadzima, mshawiri pvadzima. Na Roselback, ye nambari ya simu yahe, 07 81 05 07 99. Oh, iyo bure watukufu, bure. Marahaba, ho mwisho taarifa hanyu. Salam Hamadi ubone, salam Hamadi.